Come cazzo ti chiami? Asdrubale? Che pensi? Che piscio dal ginocchio? Sei tornato dall'Inghilterra e hai fatto il Carnevale dei Rio de Janeiro con la gente che te segue Non è cool, Sturdi è la roba nostra fratea Ma come cazzo sai? Sei diventato famoso col nome mio e me continui a plagiare Perché sei un bambino pieno dei complessi con la fascia da infame e vicido Sei rimasti con i quattro amici dietro al culo che hai Tanto da solo sei una puttana E la Sturdi mia ti trappa in faccia, ti drilla in bocca No smoke E ricordate che abbiamo un conto in sospeso che prima o poi ti dipingo la casa di rosso No di blu Adesso ti personalizzo a come cazzo ti chiami? Asdrubale Ho fatto tre o quattro drillate a New York Hai cambiato subito la cosa, subito a copiare Gallagherino Ma com'è sta cosa? Te brucio, te stai a cacassotto Hai fatto i cartelloni con scritto Sturdi, non sai manco che cazzo tordi? Torna in Inghilterra a far bingo bongo bro E non copia Gallagher che sono il padre Oggi te sputano Esce il mio cazzo te spoiler de combo Venerdì fuori la mia merda e te la metto nel culo Ho messo con tutta New York regà La Sturdi e la shit mia Non seguite sto ragazzino complessato con quella fascia da infame e vicido Sei un copione, un cacassotto Ho appena visto che stavamo a New York a subito Ma bro, sta botta che avrà il camolonda Ti depersonalizzo brother E ricordati che non sei più in safe Che mi puzzo al culo Guardati le spalle quando giri dentro la tua zona del cazzo Per chi ti venga a prendere uno di questi giochi L'altra cosa Per tutte ste pagine di parte di merda Iniziate a dire le cose come stanno E non fate, non leccate il buco del culo a tutti i rapper Solo perché hanno qualche follower Fate i bravi regà Comportatevi bene Tutti lo sapete regà che copiate C'ho le prove E' inutile che fate i vaghi Me ne frega un cazzo Tanto quest'anno vi sotterro con la musica C'ho le move Non farò mai più uno spoiler Perché questo paese è un paese di plagio E dei copioni di merda Sock my dick Fai il bravo Fai il bravo ragazzetto che sei I barbieri Che non fai paura a nessuno Qua se siamo fatti tutti l'anni Hiamo fatto tutti i reati Devi fare il coatto frate Ma pensa se tu lo davo io Un cazzotto un fascio dietro la testa Prima cosa Seconda cosa Qua il ratto Il 6ix9ine sei te Che mangi nel piatto degli italiani E poi ci sputi Ci sputi dentro Capito Ecco chi cazzo sei Sei 6ix9ine te Sei un ratto che scappa dai problemi O vieni con gli amici Ma non sei Un b**** Un nigga bro Non giri da solo Non giri per centro da solo Sei sempre in safe Sei 6ix9ine Giri con l'FBI bro Non ti sei fatto un giorno a casa Quasi siamo fatti tutti la galera Tu non hai mai fatto un cazzo Non sei un nigga Sei 6ix9ine bro E sei il più fake della tua gang E' inutile che scrivi Fri quello Fri quell'altro Te Do cazzo stai Eh Su quella sedia di merda Sotto il tuo palazzo O a Londra Fai finta di essere un nigga Quando ti chiami barbieri E sei 6ix9ine Fai finta di essere un bambino